Moi roztomili, posłuchajcie o tym, jako to było, jak baba zaczęła chodzić nie sama. Jak się dziołcha wydała, to cała familia naisto wiedziała, że za jakiś czas zacznie chodzić nie sama. Nie sama, bo pospołu z kimsik, z małym dzieciątkiem pod sercem, co go miała pospołu ze swoim chłopem. No, ale było a i tak, że jakoś ich dziołucha coś ich nazganiała, a jak se wartko nie naszła chłopa, a się nie wydała, to jak urodziła dziecio, to się na nią prawiło zowitka. A to z tego, że nie śmiała nosić na głowie czepca, jeny ze zadku zawijała binkosz, a tak drepsiła pomiędzy ludziami. Zowitkę se mógł zebrać jakiś chłop, baj jakiś stary grześ. Ale było a i tak, że się tako baba dobrze wydała, a dostała dobrego chłopa. Jak już baba zaczęła chodzić nie sama, z tym dzieciątkiem pod sercem, to kiejsi hańdowni ludzie wierzyli, że je między światem, co my w nim są, a drugim inkszym światem, co w nim siedzą dobre, ale a i złe duchy. Dziecio było z tego drugiego świata, bo cyckało z baby energię, a siły, tuż musiała sy na siebie festować pozór. Nie śmiała chodzić na pogrzeby, bo umrzyk se mógł dzieciątko zebrać do grobu. Nawiesieli też mocni, a esi już to eny na chwilę. Nie pytało się ani taki baby za potkę, bo się wierzyło, że pokiel nie urodzi, to by miała co najmniej chodzić pomiędzy ludzi. Prawiło się jeszcze baj, że nie śmiała się dziwać przez dziurkę na klucz we dwierzach, bo dziecko się urodzi świdrate. Nie śmiała beczeć, bo dziecko też będzie beczeć całe dnie a noce. Nie śmiała dawać na kinol okulorów, ani chupkać po wodzie na ceście, bo dziecko będzie szpatnie widzieć. Nie śmiało się ją wylękać, a musiała dawać pozór, co by się nie oparzyć, bo gans tam, kaj ona się oparzyła, to dziecko też będzie miało na ciele cypulik. Baba, co chodziła nie sama, by nie śmiała sztrajchować gęby, bo się wierzyło, że jak urodzi cerę, to z niej będzie kunda, łupa, smykula, lebo szmerówka. Nie śmiała strzygać włosów, bo dziecię będzie mieć krótki rozum, a kiedy włosy baj posztrajchowała, to dziecię będzie ryszawe. Nie śmiała też golić kudłów na klepetach, bo dziecię będzie łysuń, a nie śmiała chytać się kudłatego psa, bo dziecię też będzie taki kudłaty. Ale jak chciała, co by miało szumne pierścionki na głowie, jako anioł, to musiała pochalkać barona, lebo spać w kożuchu. Tak ludzie wierzyli. Jeszcze prawiło się, że baba, co chodziła nie sama, nie śmiała się dziwać na ponikierę wieca, ba i na miesiączek, bo dziecię będzie łysuń, a na słonko też się nie śmiała dziwać, bo dziecko będzie fest beczało. Jak się podziwo na fajer, tako baba, co chodzi nie sama, to dziecię będzie miało furt czerwone lica, lebo cypulik. Nie śmiała się jeszcze dziwać na boroków, a na żebroków, bo dziecię też się może urodzić taki borok. Baba, co chodziła nie sama, by miała każdym dawać kapkę jodła, co sama mo, bo inaczej jak urodzi, to nie będzie mieć mleka w cyckach. Nie śmiała lizać noża, ani se go styrkać do gęby, bo dziecię będzie mieć zajęczą gębę. Musiała dawać pozór, co by nie jeść marekwi, bo dziecię jak się urodzi, to będzie żółte. A potem go będzie słonko fest chytać, będzie aj jako murzyn. A baj jak ją poliło w karku, to znaczy, że dzieciu, co go ma pod sercem, w ten czas rosły włosy. A wszyscy dokoła, gor starsze paniczki, siedziwały na babę, co chodziła nie sama, bo chciały wiedzieć, jeśli to będzie chłapieczek, lebo dziołuszka. Jak się zrobiła jakoś ich szpatno, fest zgrubła, a na gębie się jej zrobiły cypuliki, to na ozaś będzie dziołcha. Gorkiej dycki rano i było szpatnie, furt chciała jeść słodki, a miała kulaty bachusz. Ale jak baba mo bachusz do szpica, jej szpatnie wieczór, rada je, kwaśne, a ostre jodło, fez nie zgruba, a jakoś ich wypiekniała, to będzie synek. Jak już baba chnet miała rodzić,
to co by urodziła lahko, a bez kurowodów, trzeba było otwierać okna a dwierze, wszystkie zamatłane nici trzeba było rozwiązać, lebo urzazać, a podlegier dać sikierkę, złoty grejcar, nóż, lebo pierścionek. Co by babę nie bolało jak rodziła, to i trzeba było dać polywki z kochuta, co się go ważyło całego, fet z gorzołką, a placek z mułki, a z obilo. Co by się dziecię nie udusiło przy porodzie, a nie było połowijane pępowiną kole karku, to baba nie śmiała drepsić pod sznurami, co na nich wiszą mokre, wyprane oblyczki, pod sznurami z elektryką, pod drabinami, a nie śmiała zbierać ogórek. Nie śmiała też nosić na karku gant nic, żadnych paciorków, a orpantów. Ale baba, co chodziła nie sama, przynoszała a i szczęści. Bo ba i paniczka, co by chciała mieć dziecio, a nie poradziła, to by miała pochalkać dziecio, to co go nosi inkszo paniczka pod sercem, albo aspoň se siednąć tam, kany baba siedziała baba, co chodzi nie sama. Baba, co chodziła nie sama, nie była ni mocno, ale musiała na siebie dawać pozór, bo dziecię, co go nosiła pod sercem, było z inkszego świata.